ovo je kečige i sad Bog zna šta da odlučim, ovo su neki drugi jeli, ne ja. Ono što kečigu čini ugroženom istovremeno je i ono što je čuva na jelovniku, kvalitet njenog mesa. Kvalitet kojem predsjednik teško odoleva. Svratio sam u jedan lep restoran u Smederevu da pojedem parče kečige. Kažu da nije dozvoljeno, a nema ukusnije i bolje ribe od kečige. Za krivolov kečige, ribe koju predsjednik Srbije godinama javno hvali, zaprećeno je i do 6 meseci zatvora. Njen izlov trajno je zabranjen od 2019. ali terensko istraživanje BIRN-a pokazuje da zabrana u praksi ne postoji. Restorani i pijačni trgovci slobodno je nude, a odgovor koji ugostitelji i prodavci imaju spreman uvek je isti. Ova kečiga je iz ribnjaka. Sagovornici BIRN-a ukazuju na jedan jednostavan marker porekla. Primerci kraći od 30 cm i lakši od 350 grama gotovo sigurno ne dolaze iz ribnjaka. Male kečige u ponudi, drugim rečima, mahom su rečne. Kečige na tanjiru pred predsjednikom Srbije odgovaraju tom opisu.